Sebantu gabula na dyopo wokuna tuduke tuduke baba atereire atereire gabula atereire atereire busoga etereire atereire ali mwalamula atereire tuduke tuduke baba atereire ali mu ntebe ye wuuyo baba wuuyo wuuyo iseife wuuyo wuuyo baba wuuyo wuuyo iseife wuuyo Basoga banange mwebale okusaba musala dhaife mwava kya mugaso twasabanga omusana n'obwire okukya nga tusabira obusoga okwira awalala anti ebyobuwangwa Era tugukozesa mu bulombolombo obw'enjawulo. N'olwekyo, omulamwa gwaffe si gwa kugamba nti guwebebwe oba abantu baleme okugunywa. Naye olw'okuba nti tulaba nti wadde nga mulungi gutya gukosa, nga bw'onoolaba nti ne bwe banaakuwa eddagala n'omira overdose ojja kukosebwa. Olina okuvaayo omusawo ow'ebyobulamu n'okuba n'agamba nti bw'otuuka wano tomira, nti oba bw'obeera mu mbeera bw'eti ne bw'eti tomira. Eky'ennaku nti essaawa zino Uganda terina tteeka lya mwenge kubanga amateeka ge twali tulina ng'erimu baliyita Emuli Act eryakolebwa ng'abafuzi b'amatwale banaatera okugenda, etteeka eryo lyaggyibwawo omwaka oguwedde nga kisuubirwa nti etteeka eppya erijja lijja kusobola okulambika obulungi enkozesa y'omwenge. Eky'ennaku era nti etteeka eppya teryayita. Etteeka ekkadde liggyiddwawo ate eppya teririiwo. Twogera ku ky'okunywa ekiviirako abantu 17,000 okufa mu Uganda. Twogera ku ky'okunywa nti mu Uganda etwalibwa nti y'ensi esinga okukikozesa mu Afrika yonna. Twogera ku ky'okunywa ekigambibwa nti kikwata ekifo kyakusatu mu kutabangula ebyobulamu era kivaako kyekuusa ku ndwadde 20 n'okweyongerayo. Ekyokunywa ekyo tekisaliddwa magezi kulungamizibwa. Ssebo Kyabazinga, tukimanyi bulungi nnyo nti okutte omumuli mu Busoga ne mu Uganda yonna ku nsonga ez'ebyobulamu n'ez'okwekulaakulanya eziwerako. Era wadde tuli Kampala, tusoma era tulaba ku mitimbagano emirimu emirungi gy'okoze okukyusa embeera y'abantu bo n'abantu ba Uganda. Era mu buufu obwo twalowooza nti Busoga esobola okubeera Entabiro oba emmanduso y'okutumbula omutindo gw'ebyobulamu bwa Bannayuganda nga tuyita mu kulambika ekyokunywa kino. Olw'ensonga nti ate era Busoga ekoze eky'enkizo mu kuwa ebimu ku bitongole ebikola omwenge biri wano e Njeru, abalala abakola walagi nabo weebali, n'abakola omwenge ogwa bulijjo nabo weebali. Tetubalinaako buzibu era tetubalwanyisa era tetugamba nti baggalewo, naye tubadde tusaba nti abantu abo nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe bafeeyo ku miti emito kubanga kye kiggumiza ekibira. Nga mmaliriza ssebo kubanga mmanyi nti batwaddeko ate nga bwe mba ntandise okwogera ku nsonga z'omwo tuyinza okusulako kuba nze nninamu ebbaluwa yakusatu nga PhD mu kujjanjaba omwenge era mukama wange emirimu mu Uganda era okujjako nti kati nsomesa mu matendekero Tusuubira nti tunaafunayo emirala. Naye nga tuwumbawumba, tusuubira nti mukama waffe onobeera champion okukwata omumuli guno mu messages ng'ogenza okusisinkana abantu abali mu Busoga ne mu Uganda okubakubiriza ku byobulamu bwabwe, okubakubiriza okugondera amateeka g'ebyobulamu bwe kituuka ku kunywa omwenge. Abatalina kugunywa ng'abaana abato baleme kugunywa kugutandika, tubawa message don't start kubanga mu America bw'otabeera wa myaka 21 togula mwenge. Mu America abisi na 18 naye 21 era olina okulagayo kaadi yo. Mu nsi ezimu nga nze gye natendekebwa Belgium, ensi eyo nga y'emu ku kwevaamu ettendekero ekkolero ly'omwenge erisinga obunene wano mu Uganda, lyesijja kwogera mannya naye nga bannannyini lyo bali mu Belgium, balina amateeka agalung'amya y'omwenge era bw'otaba na myaka 18 tosobola kugula spirit, bw'otaba na myaka 16 tosobola kugula bbiya. Naye wano tulaba obucupa bungi, tulaba enkangaali ng'abaana bano baginywa ne kituleetera okwennyamira nti ebyobulamu bwabwe biri mu matigga. Bwe bagulanga osanga nga bataddewo ekipande ekinene ennyo, tebakyateekawo na kagambo nti omwenge gwa bulabe eri obulamu bwo singa oba ogunywedde nga mungi. Baise bantu gabula natyo owokuna tuduke tuduke baba atereire atereire gabula atereire atereire busoga etereire atereire ali mwalamula atereire tuduke tuduke baba atereire ali mu ntebe ye wuuyo baba wuuyo wuuyo iseifwe wuuyo wuuyo baba wuuyo wuuyo iseifwe wuuyo. Basoga banange mwebala okusaba musala daife mwava kya mugaso. Twasabanga omusana n'obwire okukya nga tusabira obusoga okwira awalala anti ebyobuwangwa byali biri kusaanawo. Aye Katonda yamala yaikiriza Busoga yatereera tuli oti nsi tetwisa kirala twatereera butya abasoga nsi tetwisa kirala twaira.